Ҫынсене пулӑшма вӗсем кирек хӑҫан та хатӗр. Чӑваш Енре кӑҫалхипе 4-мӗш хут хисеплӗ донор конкурс иртрӗ. 100 ҫынран 10-шӗ ҫеҫ ҫак сумлӑ ята ҫӗнсе илчӗ. Аварие лекекенсем, операци чӑтса ирттерекенсем, ача ҫуратакан хӗрарӑмсемпе ҫут тӗнчене тин килнӗ пепкесем. Донор юнӗ кунсерен пин-пин ҫынна кирлӗ. Ҫын пурнӑҫӗшӗн ҫакӑ пӗлтерӗшлӗ пулнине кунта пуҫтарнӑ хастарсем лайӑх ӑнланаҫҫӗ. Юн кӗтекеншӗн ҫеҫ мар, ӑна параканшӑн та. Ҫавӑнпа та ҫулталӑкне 3 хутчен юн параҫҫӗ, 2 хутчен медицина тӗрӗслевӗ витӗр тухаҫҫӗ. Эпӗ 15 хутчен юн донорӗ пулнӑ. Ӗнтӗ эпӗ почетный донор пуличченех юн парасшӑн. Вӑл 40 хутчен памалла юн, 60 хутчен плазма. Дима пек хастарсем Чӑваш Енре чылайӑн. Катя Волкова тӗслӗхрен нумаях пулмасть донорсен ретне тӑнӑ. Малтанах шиклентеретчӗ, пӗрре юн панӑ хыҫҫӑн иккӗленӳ сирӗлчӗ. Сӑваплӑ ӗҫӗн пӗлтерӗшӗ вара ҫав тери пысӑккине ӑнланса илтӗм тет пике. Ырӑ тӑвакансен шучӗ ҫулсерен хутшӑнса пырать. Димӑпа Катьӑсӑр пуҫне хисеплӗ донор ята кӑҫал вара тата тепӗр 8 ҫамрӑк тивӗҫрӗ.